nah ini poin penting lagi nih makanya jangan di skip skip videonya nah ini ketika benang dicoban sudah habis otomatis kita akan menyambung benang dicoban tersebut nah ini di benang yang dicoban ini disisakan panjangnya kurang lebih sekitar 20 cm ini masih terlalu panjang kita rajut satu kali lagi nah ini sudah panjangnya sekitar 20 cm maka untuk menyambungnya akan kita simpul jadi satu jadi seolah-olah ini tidak ada sambungan nyaris tak terlihat sambungannya dan rapi kuat seperti ini caranya ini perhatikan baik-baik ini kita gantol begini begini terus ini kita gantol begini nah, terus ini begini kita pegang dulu yang dicoba ini kita lepas terus ini yang tadi yang dilepas dari coban ini kita masukkan dari belakang dari belakang maksudnya dari belakang tarik ke depan seperti ini nah, setelah itu jari dua yang di bawah ini tetap menahan ini dan yang di belakang ini stand di sini untuk mengepatkan dimalnya setelah itu ini kita tarik ke atas sedikit nah kira-kira sudah ada lubangnya baru yang dicoban baru ini kita masukkan yang dicoban baru ini kita masukkan masuknya dari depan sini dari depan sini ke belakang sana pas di tengah-tengah sini terus muter ke sini nah muter ke sini muter ke sini terus masuk ke sampingnya sini kelihatan enggak itu nah sampingnya sini terus masuk ke belakang nah setelah itu ini tadi yang dicoba habis tadi ini kita tarik kita tarik ya ini tangan yang di belakang ini menahan supaya ini simpulnya biar berada di atas malpas lurus kita tarik kan masih begini nih nah, begini ini benang yang di anu coban baru ini kita tarik itu kita lepas malnya. Nah, sisa ini, sisa benang yang ini kita kita potong. Setelah itu kita bakar. Benang yang satunya ini jangan dipotong dulu. Ini kita rajut lagi muter sampai nanti ketemu benang yang ini. Nanti ini dirajut jadi satu begini. Nah, jadi satu begini. Jadi dua benang ini nanti kita rajut jadi satu. Jadi simpulnya semakin kuat. Di sini sudah kuat, nanti langsung nanti disimpul lagi yang di bawah sini. Tapi nunggu ini muter. Kita rajut lagi. Nanti rajutannya ketemunya ini, ketemunya ini benang yang ini nanti di bawahnya ini rajutan di bawahnya ini satu mata lagi muter lagi sampai selesai terus muter lagi nanti baru ketemu yang ini oke okay? makanya jangan di skip skip itunya karena ada informasi penting yang disampaikan setelah itu kita rajut muter lagi sampai selesai ini biarkan aja jangan dipotong dulu